Coba dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Bang, tunjukin, Bang. Tunjukin. Kasih lihat. Oh, jadi lu palang dadanya? Palang kereta gua patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang namanya adalah ini cuma satu yang belum ada sama lain. Mudik. Itu apaan? Oh, palang pintu gentar. Bang, udah emang main di abang udah cepet, jangan abang matiin. Abang dari tadi ngomong emang kapan cepet abang matiin. Mana punya abang? Bang, bulan Maret jangan dihitung baca ngaji di kudu pelan-pelan. Kayak malu sama karyawan Indomaret kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Lama ngopi bentar bareng sama gocap. Abang mau ikutan. Kalau sakit. Gaya pengen masak. Pengen masak. Tadi masak. Dari kemarin gue ditabokin. Kemarin gue juga ditabokin. Bukan apa-apa, Kor. Kenapa? Bayar gocap muka gue bingung. Jalan-jalan ke bawah. Pulangnya beli banyak. Gelagat lu boleh jawab, tapi tahu-tahu lu kayak bonge anti ayam. Oh gitu dong. Coba gue bayam beli bayamnya di pasar Jember. Ya. Biar kata gue kayak bonge Citayam. Tapi gue mirip sama Justin Bieber. Justin Bieber. Lu bilang apa? Lu mirip Justin Bieber. Ibu-ibu pada buang ludah. Kalau datang di waktu johor, ambil air wudhu jangan pakai kotor. Di kampung lain lu boleh kotor, di depan gua lu bakalan jontor. Ujuk. Bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo nggak ada dindingnya. Gue jago bukan sembarang jago, tapi di Indomaret gue nggak ada tandingannya, Bang. Dari sini Ah, oh jadi lu pengen buktiin, Mak, kayaknya sama demen banget sama berondong. Geli. Aku banget. Taruh lu. Makan lu panasan. Tenang, tawarannya belum 2 juta. Iya. Ayo. Kampung Krukut, Kampung Seruni. Ya. Gua tadi takut jadi berani karena di sini lantaran ada calon gua. Siapa calon lu? Apaan sih? Mukanya berminyak. Bulan muka gue. Senang banget kalau udah disiksa. Apaan? Apa sih? Kalau banting pelan-pelan gua. Iya. Sumpah tulang gua ngegertak bunyi.